Iya, sebuah tembang manis. Bangso Batak langsung pinggiran Danau Toba alias dari Samosir. Samosir, huta ni Situmorang. I do te. Na mangalap hamu. Oh, i do. Jadi mauliate ma tutu nangkaning tu Tarabunga Musik sekalian Tarabunga Trio ate. Na mangendehon nangkin lagu Bangso Batak. Jadi bagasan borngin amang dainang, mauliate godang ma tutu ala boi dope hita tampil di bagasan borngin on. Alana minggu na lewat ndang ro ito anon alana udan ninna di jabuna. Di jabuna. Di jabuna udan. Ai so logo ni ari. Molo tetanggamu nangkin udan do manang na naung. Jadi boha hira-hira. Laho pe ito sonari nga boi pajumpang hita te. Iya. Sai tasapa ma jo te he. Betul sekali, sapa ma jo. I do, horas ma tutu tu damang nang dainang saluhut bangso Batak na adong di Liat Portibi on, lumobi na adong di Riau. Di angka na live streaming pe ndang sala, ndang sala hami manjouhon ate. Betul sekali. Alana nuaeng jaman nunga canggih. Nga boi live streaming ate, Riau Televisi, i do. Sedangkan mangan pe ba nga canggih nuaeng. Maridi pe ba nga canggih. Sude nga serba canggih. Nunga serba canggih. Paiason obat pe ba nga canggih. Iya, manang di dia pe hita maringanan nunga boi nuaeng mamereng acaranta on, acara Horas di Rantau ate. Jadi di bagasan borngin on, John Lennon Sianipar dohot dan au ate. Iya, betul. Endang Marlina boru Siregar. Iya, na sai setia dope manongani hita di bagasan borngin on sian jam 9 sahat tu jam 10. Tapalewat ma otik. Tapalewat otik annon. Alana godang do pare di bintang tamu ate. Godang bintang tamunta. So songon on ma nian ate ito. So songon on ma nian. Jadi angka studio top pe sai ribur ndang sai holan hita na dua kan. Oh no. I do. Jadi tu angka na naeng bintang tamu, tu angka na naeng manortor ate. Jadi molo adong bintang tamu boi ate mareng ni marende. I do, boi songon i tarlumobi nantoari sakarinci do au, idokkon do. Boha do hira-hira molo marende hami tusi inna. Boi. Boi do marende ito, boi do marende kaka. Ndang dipungut biaya kecuali kita mendadak. Ala asi ni roha, i do tong do kan. I do, ala asi ni roha. Holan dibereng, kaliwon marbayar do 5.000 ito. Pas ma i, lesung pipi ate. Lesung pipi do ba. So na rekayasa. Ndang adong lesung pipi di rekayasa. Mana asli. Alai anggo igung boi do rekayasa. I do. Lesung pipi ndang hea dope rekayasa. Betul. Contohna John Lennon Sianipar. Baru alis mata boi direkayasa. Boi. I do. Sedangkan bibir pe boi do direkayasa. Mangan on pe nga boi nuaeng direkayasa. Oh, i do te. I do. Holan mata ma na so boi direkayasa. Nga boi sonari marsoplet jolma. Oh, i do. Na birong do bola matana, nga boi na balau. Jala itu songon na so pake itu do bereng. Molo sonari hupake do ba. Ndang pake itu, tinggal itu. Ndang lunas dope kreditna. Kredit. Nampak sering berkredit. I do, tu angka pemirsanta ate. Na adong di Duri, na adong di Kandis, manang di dia pe di Riau on ate. Tarlumobi ma i na di Palas, horas ma. Horas ma tutu. Selamat menyaksikan, selamat bereng ma ni. Selamat bersantai ria. Selamat bersantai di angka dongan saparmituanna, i ma na goar samping jabu i adong do Taman Eden goarna. Taman Eden. Molo minum hami, i do tong, molo minum hami disi, molo naeng mangallang pote adong, mangallang joring adong, naeng mangallang pokak pe adong. Oh, i do ate. Tarlumobi ma angka buah-buahan. Empat lima, goarna pe Taman Eden. Empat sehat lima sempurna, lengkap ma disi. Ndang hea dope huboto pote dohot jengkol masuk empat sehat lima sempurna. Masuk do itu. Molo mangkatai hita do angka, boha do molo sian tata ni kesehatan nga masuk nuaeng i. I do ate. I do, alai kesehatan formalin do. Pajogalhon. Pajogalhon i do tong. Jadi bagasan borngin on ate, tajou ma langsung bintang tamu na sian. I do, oda ba cewek cantik do sejalan Riau. Iya, mang tahe ba. Boru aha ma nuaeng ito? Boru Manullang. Nga toho be i? Nunga toho be i. Alai tasungkun ma jo tahe. Nga dibereng KTP-na? KTP nga hubereng. Olo do kadang jolma i dibaen KTP-na boru Manullang inna. Hape? Hape di KK boru Pasaribu inna, molo marpilitan ito. Ndang boi songon i ate. Ndang, na sala do para dinas pendudukan disi. Ndang nibaen na sala si. Dinas pendudukan do sala manura. Hita sungkun ma jala langsung ate ito. Iya. Osom ma anggi hasian. Osom ma. I do. Nga godang nuaeng mananda on. Pake uju ulos mi sada jo ito. I do, ulos mi jo, lae Gultom. Iya. Alana gali-gali do nuaeng i boru Manullang i. Dao i mana sejalan Riau tuson. Dao i mana sejalan Riau pang tuson pang. I do. Ai molo halak Batak da ba, molo laho tu sada-sada punguan ingkon pake ulos do. On do ciri khas da ba. On do ciri khas. On do pambagianhon ipon na adong di haton di pamanganhon. Contohna ito, adong do kawat duri, kawat duri. Duri pun kawat duri na. I do da ba. Jadi sungkun ma jo ito. Iya, sungkun ma. Boru aha do anggingkon? Iya, jadi marga aha ma na naeng mangalap on? Oh, i do. Katakan sejujurnya, jangan ada dusta di antara kau dan dia. Katakan. Molo au, iya, Lisdawati, iya, boru Manullang. Iya, yang menjemput? Belum ada yang menjemput. Wah, belum ada, ya? Masih ditunggu. Oh, masih ditunggu. Berarti, iya, KTP masih lajang, ya? Ya, KTP. Masih lajang. Oh, iya. Mudah-mudahan lah sampai seumur hidup. Oh, enggak. Maksudku mudah-mudahan intor adong, muda songon intor adong malamar ito on da ba. Intor di ro ma tu huta, intor diboan ma angka ulos sipir ni tondi do, boras do te. Boras sipir ni tondi. Marhata sinamot ate. Jadi aha nangkin lagu hira-hira ito? Burju ni Dainang. Ya, Burju ni Dainang, kuncinya sudah tadi Bang Ahmad Dhani. Oh, Ahmad Dhani, bukan Ahmad Dhani, Ahmad Dono. Apa kuncinya tadi Bang dari C? Dodol. Oh iya. Soalna ito pe sering do makan dodol. Molo mulak tu huta, pergi huta ta ito? Dolok Sanggul. Dolok Sanggul. Molo di huta ni halak on da adong Dolok Sanggul. Molo di huta ni halak on da adong dodol. Alame do adong kan? Ito da ito do alame? Ndang hutanda alame, aha do i? Goarna ma i, i ma bahasa Batak di dodol. Molo di Tarutung i ma goarna alami. Alame, ganti do. Alame. Oke lah. Jadi di angka dongan na adong na di jabu, nang pe songon i di luat portibi on, sebagai tembang manis tembang kedua, on ma sian itonta, Lisdawati boru Manullang dengan lagu Burju ni Dainang, ndang tarhasuhatan. Oke, rap ma, mereng ma hita. Iya, itulah tadi. Hira-hira persembahan lagu dari Lisdawati boru Manullang, burju ni dainang ninna. Molo itonta boru Simanullang on ndang disangsi boi di Pekanbaru be on. I do da, Bang. Alana ito salah satu personil ni Uli Ros do on. Uli Ros Trio. I do. Molo uli bagak. Songon i ma nangkaning bagak kan? Molo ros bunga. Bunga. I do. Bunga na uli, bunga na hushus. Emma tutu. Jadi mudah-mudahan ma annon mulak sian on songon ende ni ito i nangkiningan burju ni dainang ditangihon. Dibege dainang annon sangkutan te. Ai hubege, dibege nantulang i do inna. Ai nantulang i nuaeng mar-Android. Android, aha do si Android on nuaeng? Antar songon on. Songon on. Jadi live streaming do nuaeng nantulang i di huta. Oke, puang. Andigan be iba songon i mulak tu huta olo mar-streaming nuaeng. I do. Nga mulak be borungki ninna, masuk TV ninna. Masuk TV inna. Iya, sada ke bangga do di hita ya te. Iya, da. Ba, toho i ma tong. Ba hira-hira naeng masuk dope halak ito tu TV. Au. Anggo au selalu masuk au. Ba selalu masuk te. Molo ndang muat be ito ba. Ndang boi be? Ndang muat be alana. Alana adaptorna disi nga tarbakar sude. I ma tong ito on. Tanda hian na sukses kan. Amin. Tangiangkon. Tanda hian na sukses. Di mana 100 juta? 100 do. Ori pukul balga pangidoanmu. Oke ma, alana i ma nangkin sibuat i bang penampilan ate, hami nangkiningan sian Tarabunga Trio, nangkin na mangendehon Bangso Batak sonari lagu. I do, aha do endemuna? Kedua sian Tarabunga Trio, Boru na Basa. Boru na Basa. Iya, boru. I do. Molo boru na basa on, boru hasian. Boru, na penting boru ma ate. Iya, boru. Biasana, iya, betul. Molo idokkon di halak Batak tahe, bapakna ninna pasti marboru hasian. Jadi songon on molo tu boruna. Na boasa i songon i ate? I ma da ba. Alani, husungkun ma jo, nga marboru nuaeng kan? Olo. Boasa ma masih holong roha ni bapa tu sada boru? Alana songon on tong ceritana i tong. Boa. Molo menurut ni pengacara Tatang Sutarma, sonari ndang boi tarbahas be. Suhut ma tahatai. Alana molo tahatai sonari, andigan be marende be. Alana da ba. Daong, begini. Alana idokkon bapakku. Oh, dokkon ma jo. Tingki ro Situmorang mangirit au. Denggan-denggan ho damang inna. Unang ho jolma portibi on pe ndang arga di au molo tangis borungkon inna. Makana husungkun songon dia do na holong ni roha ni. Ah, na tor sada tangis do barang ito, na maniak bawang i. Kan alani bawang. Anggo alani setoran da. Alani setoran da, ngerti aga. Oke, tajouhon ma jo ba, angka ito-itongkon. Jadi songon on ito, jadi molo lagu khusus tu angka na marboru panggoaran ma on. Bah, termasuk ho ate? Ah, sonari sarupa tu tulang, boru aha ate tulang? Boru aha tulang? Na manubuhon hamu? Boru Pasaribu. Na manubuhon au kan? Oh, na manubuhon. Boru Pasaribu. Oh, i do. Na manuan au? Marga Siregar. Boru marga Siregar do. Marga Siregar. Ison ma hamu ito. Iya, jadi molo halak lae on sekalian mangkatai totik. Olo. Molo laenta on Sitohang on nga berkeluarga. Oh, i do ate. Jadi, imana sahali dope manang dua hali? Rencana naeng tolu hali do. Alai gagal dope na. I do. Alana ndang olo pemerintah mangalehon KTP na gabe tolu hali. Jadi molo laenta on sai gagal ma na torus, cukup yang pertama. I do. Jadi molo laenta si Gultom on sudah diuji di KIR masih lajang. Masih lajang ate. Ala marsurat izin do, KIR do, mar-KIR do laenta on. I do ate. Jadi molo abang si Doso on. Bah, itongki bah. Anggo sonari ndang marende hamu. Ndang, tadi pa marende. Imana khusus mandapul do. Oke, Pak. Langsung ma ate. Iya, kita tampilkan bersama Tarabunga Trio Boru na Basa. Na Basa. Ya, lagu ini buat khusus boru Panggoaran bersama keluarga, dan juga buat Seril, dan juga buat yang lain-lain. Dan juga Pak Ayu. Selamat malam, Pak Ayu. Boru hasianku, boru buhabajuku na basa. Nunga magodang-godang boruku, jala tongtong diramoti Tuhan i. Boru hasianku, boru panggoaranku na lagu. Burju ma ho na marsikola i, anggiat dapot na sinintang. Pos ma roha, inang, boanonku do ho di tangiangku. Anggiat gabe jolma nang hasea ho, sioloi poda tu ari na naeng ro. Ho do boru hasianku, ihuthon ni anggi ibotomi. Na mangajari huhut mangajuaju, asa sada ho songon daion aek i. Sai unang lupa ho di sasude na podangki. Ingkon burju jala unang ginjang roha. Ho do boruku, sibaen sangap i di ahu, asa tanda ma ho inang boru ni raja. Ya, lagu ini buat khusus Bang Ican yang lagi di Palas, dan juga buat ito kita yang lagi di Kerinci. Kayak seperti Pak Ayu dan tidak Pak Rahel. Pak Ayu, Pak Rahel. Sude ma angka dongan na di, angka dongan saparsitaonon ate. Sapastoran. Iya, di Pastoran. Palas ibu kotanya Pastoran. Oh, iya, ate. Oh, iya, buat warga Pasir Putih tentunya. Oh, iya, dan juga buat Lotus Sinaga. Tu Lotus Sinaga na lagi manonton sian jabu. Betul. Ya, besok kita akan tampil di Pasir Putih. Selamat malam. Kita akan tampil Tarabunga di Jambur, Jambur Jalan Baja. Jalan Baja. Pesta Tulang Simanjuntak. Boru hasianku, boru panggoaranku, nga lagu. Burju ma ho na marsikola i, anggiat dapot na sininta ni roha. Pos ma roha, inang, boanonku do ho di tangiangku. Anggiat gabe jolma nang hasea ho, sioloi poda tu ari na naeng ro. Ho do boru hasianku, ihuthon ni anggi ibotomi. Na mangajari huhut mangajuaju, asa sada ho songon daion aek i. Sai unang lupa ho di sasude na podangki, ingkon burju jala unang ginjang roha. Ho do boruku, sibaen sangap i di ahu, asa tanda ma ho inang boru ni raja. Asa tanda ma ho inang boru ni raja. Berbahagialah bagi parboru panggoaran di bagasan di borngin on. Jadi mudah-mudahan ma ala ni lagu boru panggoaran on sai tamba ma pasu-pasu di angka na mambege. Jadi mauliate godang ma tu halak lae Sitohang dohot lae Sigultom nang pe songon i ahu sandiri. Alana ahu dope maniop sahali on. Taon dope ina. Alana ndang olo dope angka dongan i adong dope maniop on selain ahu. Ninna da. Ninna tu ninna do i. Ninna tu ninna. I do ninna tu ninna do i. Jadi boha hira-hira i to. Tajouhon ma jo ate. Tajouhon ma. Anggingku boru Manullang nangkaning ate. Hamu na dua do marende? Naeng hami na dua ma jo, Pang. Oke lah. Jadi halak-halak on na dua do marende. Asa songon na kaluar jo soarangku na so sadia on. Olo, asa hujou-hujou dongan na sian Betlehem. Olo, jou ma jo. Oso ma jo, oso ma jo. Jadi hita angka dongan na adong na di jabu, nang pe tarlumobi angka bangso Batak na lahir di Pekanbaru on. Iya. Molo tabege-bege do lagu Batak, toe nama tabona. Betul. Apalagi pengertianna. Jadi di angka halak Batak na di Pekanbaru on lahir nga jarang be marbahasa Batak. Alani aha ma i, angka alani pizza. I do tong kan, alani Kentucky. Kebab. Kebab. Jadi molo hita tong na di huta, so hea taallang on. Na taallang. Molo lahir di kota, kebab do diallang. Hape iba molo di huta, sala-sala mallabab do iba. Mallabab ate. Pokok kala itu aja kuncina, na sanga anu. I do sian ate, abangku na burju. Nga abe nangkin abe. I do. Alai da ba, abe tang adong naeng salam-salam anggikon, pasti salam-salam do. I do tabo na bintang tamu. Iya, betul. Tadokkon ma jo ate. Iya, dokkon ma jo. Ate anggi tu ise do salam-salammu, dokkon ma jo hasian. Dokkon jo hasian. Mate iba, boru Manullang on. Salam-salamna ma jolo tu namborungku na adong di Kulim, dohot ompung lagi manonton do halak i saonari. I do, i do cucuku manonton do. Salam sehat-sehat. Iya. Betul. Terus tu omak na lagi live streaming di huta saonari. Weh, live streaming da. Nga mar-Android antong omak. Android ate. Olo. Jadi dokkon ma jo tu nantulang i. Asa dikirim jo sada di au handphone na mar-Android i. Alana handphoneko ndang hea mar-Android, sude angka na kolesterol do handphoneko. Jolo masuk angin do asa nga mar-Android. Ai boha ma da babang, ingkon mar-Android nama halak i asa boi sihol. Asa boi sombu sihol ate. Asa boi pajumpang dohot muka i sana kan. Molo dison muka disambohi. Masa kerenna da ba. Tarida angka kelsuping tarida, angka kelopak mata i pe tarida di huta. Aha pe na taulahon tetap do tarida. Kecuali martumbuk. Oke ma di abang angka dainang na adong na lagi manonton dope di bagasan borngin on, ndang pola marleleng-leleng be hita, ndang pola marbosan-bosan be hita, paimahon donganta on naeng marende. Oke, kita tampilkan ini dia. Duet si boru Regar dohot boru Manullang dengan lagu Si Doli na Asing alias Uli Rose. Duet. Tu angka penonton setia, tanikmati ma manang boha pe pangkorhonna. Jadi ito, ende ni ito i. Boa. Tung pe so dibereng natuatua sahuta. Pos roham. Ai marsogot berengonna do i di YouTube. Di YouTube ate. Oh, sahat masuk di YouTube sogot. Ai molo saonari kan hari Kamis. Jadi mangajar margurende do bapakku saonari. Margurende do ate. Iya do. Jadi marsogot ma berengonna di YouTube. Ima da ito. Boa. Jadi molo angka lagu-lagu songon i, angka molo di ha, dibege angka natuatua di jabu, mansai lomo hit do rohana. I do ate. Mauliate ma tutu tu angka na mambege set. Tarlumobi ma songon hita angka natuatua tong. Natuatua, natuatua. Laeta Sitohang pe natuatua, abang si Daus pe sudah orang tua. Bang David pun sudah orang tua. Holan ito si Gultom tahe. Ganteng-ganteng ini, ah. Na muda? Wah. Holan ito si Gultom na muda? Ndang, holan si Gultom nga natuatua tong. Anggo umurna nga tobang. Holan kemampuan ni ibana do menguasai satu wanita tidak mampu. I do ate. I do. Sai huajari do ni ibana memang mambuat rohana i. Hape na obukna i dibuat. Anggo holan obukna i ndang pola boha ito. Ndang pola boha ate. I do. Ai obukna i ndang gabe kumis ni lae ni ibana. Jepet jo ito bah. Oke, ndang ma ito. Marsalam-salam ma jo saotik ate. Oke, bisa. Alana tongkin na hita mangunjungi acaranta on. I do, mauliate ma tutu tu angka saluhut penonton setia ate ito. Jadi salam-salam tetap tu damang nang dainang na di huta, inang simatuangku dohot amang simatuangku na di huta ate. Sehat-sehat anggiat boi hita pajumpang di angka ari na denggan. Tu siadopanku nuaeng na lagi karejo puang. Na lagi karejo, horas. Demi kau dan Ah, tim sukses ni molo. Tim sukses ni molo. Tu siadopanku. Oh, siadopan. Iya, oke. Andre Situmorang dengan tim ate. Iya, betul. Selamat sahat tu jabuta annon. Ima tutu. Tu edangku na tetap setia mandongani au, Esrawati Situmorang. Esrawati boru Aritonang. Boru Situmorang do. Ai sadihari gabe muli au tu Aritonang ito. Ndang do boru Aritonang nimmu do. Putar jo. Boru Situmorang ningku do. Ah, putaron. Berarti anu salah mambege? I do, ai ma tong. Bisa peganjangku obukmi. Ndang, na pinggolhon do ro ndang masuk BPJS do. Gabe mura-mura salah mambege. Anggo sai marlingit-lingit ma torus baenonmu memang. Jadi tutu mauliate godang ma tutu di angka dongan angka na manonton sian jabu ate. Alana adong dope hira 10 menit na hita boi so mangkatai. Iya. Jadi toko sai ma jo lapangan on. Ingkon sampe gol tabaen. Pas do i. Saleleng so gol. Iya, saleleng so gol. Lok ma mulak lagi parjolo. Lok ma mate langka alit offside. Oh, i do ate. Jadi nantoari sada hami ito sian Kerinci do marmusik kan. Olo. Jadi godang do di na mananda hita tong. Oh, i do ate. Jadi laho do tusi au kan. Ai hamu do ito na TV inna kan. Olo. Molo bereng hamu obukhon ito pas do ningku. Pas do ito inna. Jadi boasa holan ito na ganjang obuk ro tuson. Boasa ndang dohot na boru Regari inna. Oh, i do ate, na. Alana boru Regari ito nga ibu rumah tangga yang baik i ningku. Olo. Alana au ndang ibu rumah tangga yang baik. Au bapak rumah tangga yang baik do ningku. Jadi bapak-bapak ma jo boi kaluar, molo ibu-ibu di jabu do ningku. I do ate. Oh, i do ate. Anggo adong na marsihol ni roha. Iya. Merek kami. Boi do diundang ate. Boi do diundang. Apalagi tongkin na tahe marnatal hita. Marnatal. Angka MC na porlu. Boi do hami dihubungi. Olo, tutu. Rade do hami ate. Iya, jadi salam-salam ma tutu tu angka lae si Tampubolon na sian Kerinci dohot ito boru Sianipar. Horas ma tutu, bah. Salam-salam sada nai tu abang Borga Siagian, na mangalap boru bla bla bla, agak lupa otik-otik. Oh, jadi biasana ma agak nga marumur nang ito 32 taon. Olo. Jadi memorikku nang si tolu giga i nga agak penuh. I do ate. Naeng maminjam do nian au tu parponsel, hape ndang ilian be. Sude na marharga ni giga i nuaeng i. Memori ni ito tong 3 giga do, naeng maminjam ito 5 giga, ba dileanonna. I do memang, hurasa ala ni da. Alai on ma hurasa na godang ni angka nasi ni do jolo sahuta on. Halak ito kan ala ni godang ni angka aha do tong angka makanan. I do, na lezat-lezat. Jadi i do ma, molo sumurungna molo lahir hita dohot lae san. Molo dison diboan ma ison jus pokat. Molo hita jus pokat tadi hita purik do ito. Daong da, au marsyukur do au gabe jolma sian hita abah. Wah? Marsyukur do au, bersyukur. Ah, manukur. Bersyukur. Oh, bersyukur. Oh, iya. Marlas ni roha do au gabe jolma sian huta an. Sedangkan i nuaeng songon lagu i, masihol au tu huta i. Masihol au tu huta i. Ndang dohot be tong tu ho. Ndang dohot be tu ho. Memang molo ito memang manyambung-nyambung na jago do halak ito bah. I do. Ai molo so husambung ito gabe gota i tonga dalan do hita. Ndang pola boha i. I do ate. I do, tatorushon ma. Mumpung ada acara Horas di Rantau. Iya, pastinya setiap hari Kamis jam 9 malam sampai jam 10 ate. Jadi angka dongan na dang dope na di jabu, alana molo tung adong pe angka ulaon ate. Molo abang si Daus tetap dope di pemain pandampol keyboard alias pianis alias parkeyboard ya. Parkeyboard. Ya, ima goarna abang si Daus dan juga lae kita Mister Sitohang, mari laeku, dan juga laeku si Gultom yang tidak asing lagi. Gultom. Oh, songon itongku si Hotang. Bahasa Barito hoti Sihotang ho. Oh, i do te. Wah, ya, maksud ibege Situmorang no si. Ito, sai ni mu gabe do hot au ito. Makana pagajang obukmi kan. Au sipata nga gabe linglung be au bereng. Jadi halak ito, molo Situmorang, Sitohang, kakak beradik di. Olo. Sian ipar ma siangkangan. Sian i ate. Ya, nomor 2 ma si Gultom. Nomor 3 ma Situmorang. Ndang salah di kan? Sian ipar ma siangkangan. Olo. Nomor 2 ma Sihotang. Nomor 3 Gultom, nomor 4 Siregar. Ito ma sude. Kamu loja deh. Oke, Pak Majo, salam-salam le, salam-salam ma jo ito. Iya. I do, salam-salam ma tu keluarga ni tu Pasir Putih. Iya. Tarlobi tu natuatuangku na lagi mardalani tu huta. Bah. Iya, betul sekali. Iya. Angka dongan na di Pasir Putih na lagi manonton, horas. Horas ma di hita saluhutna. Nang pe songon i salam-salam sahat do tu nangkiningan si Henry Tambunan, ro do SMS nangkin lae. Sipata ajak iba marende sahali lae. Boi do, boi, boi. Boi ma jo. Boi do. Dokkon jo tu Sitohang i asa dibantu backing vokal ninna nangkin, mar-backing vokal ma hita tu halak ito nangkiningan boru Manullang i. Alai marsogot ito ala adong do request ni sian tulang marga Tambunan sian luat na dao. Alias sian aha do ra, sian Manado do. Oh, i do te. Alana hea do hami jumpang nangkin di Parapat, mar-Manado do. Oke. I do, pas di peri ma jumpang i na rahion i. Oh, i do te. Bilang do 2.500 di. Ala kernek na to. Berarti i tonga laut i ma hamu pajumpang ate. Olo. Jadi salam-salam ni laeku Pak Aron ma jo, le ma jo mi, le kasihkan dulu mi, le. Unang kurang di lae, marga di. Iya, songon i ma buat halak ito na lagi manonton kemungkinan nuaeng di Pasir Putih ate. Iya. Selamat malam ate ito, selamat menyaksikan dohot angka bere-bere ni be dohot angka lae. Songon i buat ibu yang lagi nonton tentunya di rumah ya. Buat mama ya, selamat malam tentunya mama, anak-anak. Songon i angka warga di Palas, walaupun ndang targoar sada-sada be. Alai dua-dua boi. I do. Ala tarlumobi di warung ni ala Pak Ayu ate, Pak Rahel. Selamat malam, selamat menyaksikan. I do tabo na batahon ate, tempat pertemuan ate. Dohot amang boru Silotus ate, dohot keluarga tentunya ate. Keluarga, betul sekali. Nang pe songon i di angka dongan dope angka na minum dope saonnari ate. Horas ma tutu. Inum hamu ma sude, na penting asal ma marbayar. Unang adong utang. Unang songon i da. Unang songon i, asal ma marbayar, sahat di jabu gabe marsapat angka galas, unang. Nang pe songon i tu abang Siagian dohot lae Sisiar, Deni Tampubolon, Deni Munte ya. Nang pe songon i di angka dongan dope angka na so, Untung Hutapayan, on di Gunawan Full, dohot lae Gosi Paula Simba, Untung Hutapayan dan Siar Deni, dohot paribanku Manta Iban Agustina Hutabarat, dohot Egon Stria Makmur manang na tetap setia ya. Tetap setia dope ma dongan hita. Jadi bagasan borngin on, au John Lennon Sianipar. Dan saya, Endang Marlina boru Siregar. Molo tung godang pe amang di angka pangkataion nami angka na hurang lobi. Molo siapa tahu angka bibir nami marpilitan mangkatai, manang na simalong nami marpilitan tong mamereng, olo tu kiri kamera, hami gabe tu kanan, ba minta maaf ma hami disi ate. Jadi di bagasan borngin on di amang angka dainang, molo tung pe songon hata ni umpasa dohonon nami, tinitip sanggar, dang i. Silakan jo. Ah, tahe nangkin ito. Songgop ma inna amporik, songgop tu seng. Iya, mulak ma jo hamu saonnari, bereng hamu ma si Daus dison. Ro pe hami muse. Ro pe hami muse. Jadi songon hata ni umpasa do tong dohonon nami ate ito. Iya, betul sekali. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Iya. Debatanta do na martua. Horas hita saluhutna di parorot. Emma tutu. Bah, nga boi be? Jadi nga boi be ate? Oke. Jadi ro ma tu son ito, Lisdawati boru Manullang. Oso ma, oso ma, mari sayang, mari sayang, amang. Asa margoyang hita. Asa marimbas hita. Dan juga boru Situmorang, mari. Oso, oso, nanggi, oso. Sini, sini, nak, sini, nak. Esrawati. Nggak apa-apa, sini. Iya, sini, sini, sini. Oke. Asa manortor hita. I do da ba. Jadi saotik nai ate, hera-hera 5 menit nai, langsung nama. Yeay. Hey. Sini, sini. Joingan talia, talia, talia song. Joingan talia, talia, talia song. Joingan talia, talia, talia song. Joingan talia, talia song. Joingan talia, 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 talia song. Amang Silombang tu dangka-dangka, songgop amporik da tu hauma. Molo niida di tingki on da, olo do talu da doli-doli martanda tu ama. Ono tua. Olo do talu. talia,